Un noch en Stücksken von Toni Schmedding-Elpers. Dat heet Krankheiten. Met Krankheiten von aller Art is up Eerden hier nich spaart. De een hefft düt, de annere dat, un dörgahns hebbt se alle wat. De Krankheit endigt meest up itis. Diphtheritis un Bronchitis, Gripperitis un Sowitis. De nieste is Eerdsatellitis un dorto noch Raketensmietis. De leichtste aver Wischeritis. Well dorvon befallen is, den beduert wi gewiss. Ja, wat is denn Wischeritis? Wenn een putzt, wo gar keen Driet is. Well dor wischt den ganzen Dag, wo nich es en Stöffken lag. Well, o schreckliche Maneer, echter jeden Tratt is her. Aller Achtung Proprietät. Reinlichkeit is dankenswert. Men wahr di vör de Wischeritis. Wisch un putz bloß morgens, wenn Tiet is. Süss wett de Gemütlichkeit un de trute Hüslichkeit, wat al faken is passeert, ut en Huse rutbugseert.